kembali di Alika Channel. Kali ini saya akan berbagi resep minuman herbal untuk meredakan batuk dan juga mencairkan dahak. Bahan-bahannya: kembang belimbing wuluh yang sudah dicuci bersih, sejumput garam, dan juga 1 gelas air. Siapkan panci, kita hidupkan api dan masukkan segelas air. Rebus hingga air mendidih. Rebus air hingga mendidih, lalu kita masukkan bunga belimbing wuluh. Tunggu beberapa saat. Aduk-aduk bunga belimbing wuluh tadi dan tunggu beberapa saat hingga air berubah menjadi lebih sedikit berwarna pink. Jika sudah berwarna pink, berarti saripati dari bunga belimbing wuluh sudah keluar dan minuman herbal sudah siap. Setelah air rebusan herbal tadi agak dingin, air rebusan kita saring. Setelah disaring, lalu kita tambahkan sejumput garam dan kita aduk merata agar garam larut. Minuman herbal siap dinikmati. Insya Allah meredakan batuk dan juga mencairkan dahak yang membandel. Resep ini sudah turun-temurun. Terima kasih sudah menonton video saya. Semoga bermanfaat. Bertemu di video selanjutnya. Assalamualaikum.